Quattro giorni di forti piogge fermarono il tempo a Gairo.